نێمەند. تنگانی de marê embaz û heval nêmend. Tern û ciwanan ma caverd, pîr û kal nêmend. Vînayîşê weştî ra hêviyê ma biriya, vîrê ma de rindiyê bejn û bal nêmend. Kar û gureyê dinya ma hen fatis nake, sereyê ma de hînê vîr û bal nêmend. Dinya di biçarey û pak ciwiyayîş baş o, çi heyf pawitişê heram û helal nêmend. Gama ku wendeyan ra veng û vaj nêvêjiya, hinî hêviyê mileta tat û lal nêmend. Merdimîn tiganê xebatê xwe sist nêkir, her çi xas dinya de marê milk û mal nêmend. Her çi xas dinya de marê milk û mal nêmend.